Matv^taai Sou 26 zaang, yiem naaiv 26 yiemc mingh. Yesu liepc jangx ninh wuov donx hnaangx. Nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Zipv naaiv nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh yie maiv caux meih mbuo hopv naaiv a'ngunc diuv zuov taux yiem yie nyei Die nyei guoqv cingx daaih duqv caux meih mbuo siang-hopv jiex. Ninh mbuo baaux liuz nzung, ziouc cuotv daaih mingh wuov Ga'lanv Mbong mi'aqv. Yesu jaa-ndaangc gorngv Bide maiv nyiemc ninh. Wuov zanc Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Ih muonz meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Bide gorngv mbuox Yesu, Maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc sai-diex, yie yietc liuz maiv guangc. Yesu gorngv mbuox Bide, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide gorngv, Maiv gunv yie zuqc caux sai-diex daic, yie yietc liuz nyiemc maiv guangc meih. Wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. Yesu yiem Getc^se^maa^ni Huingx daux gaux. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh norm dorngx, mbuox heuc Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv zuov yie mingh wuov maengx daux gaux. Ninh ziouc dorh Bide caux Saabatai Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn caux jienv mingh. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv huaang, nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo caux yie yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv oc. Yesu aengx jiex mingh deix ziouc mbaapv njiec hmien taux ndau daux gaux gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv horpc nyei nor, tov Die zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yesu aengx nzuonx taux wuov deix buo dauh sai-gorx wuov, buatc ninh mbuo m'njormh nzengc. Ninh ziouc mbuox Bide, Meih mbuo zoux haaix nyungc caux yie zuov maiv duqv yietc norm ziangh hoc? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv naaiv norm zaanv yie simv maiv ndutv, za'gengh oix zuqc hopv nor, tov ei Die nyei eix zoux. Ziangx, Yesu aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo m'njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nongx maiv nqoi. Yesu aengx leih ninh mbuo mingh daux gaux da'faam nzunc, yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor daux gaux. Nqa'haav ninh aengx nzuonx sai-gorx mbuo wuov. Ninh gorngv, Meih mbuo corc yiem naaic bueix m'njormh hitv kuonv? Mangc maah! Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Yesu zuqc mienh zorqv. Yesu gorngv waac zungv maiv gaengh setv. 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh, mbuox heuc Yu^ndaatc, daaih taux. Aengx maaih sai mienh bieiv caux baeqc fingx nyei mienh gox paaiv daaih nyei mienh camv dorh jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv ndiangx-ndonx gan jienv daaih. Maaic Yesu wuov dauh jaa-ndaangc mbuox ziangx wuov deix. Ninh oix zoux norm jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Ninh gorngv, Yie zom haaix dauh se dongh meih mbuo oix zuqc, se dongh meih mbuo oix zorqv wuov dauh aqv. Gunv zorqv aqv. Yu^ndaatc baeng zaqc nyei mingh taux Yesu wuov yaac gorngv, Sai-Diex aah! Baengh orn nyei saah! Ziouc zom ninh nyei hmien. Yesu gorngv, Youz aah! Meih oix zoux haaix nyungc gaanv zoux siepv aqv. Wuov deix mienh ziouc daaih njiec buoz zorqv jienv Yesu. Maaih dauh caux Yesu yiem wuov nyei mienh baeng ninh nyei nzuqc ndaauv cuotv hngaqv domh sai mienh nyei nouh, pai zuqc nouh nyei yietc bung m'normh ndutv mingh. Yesu mbuox ninh mbuo, Zorqv meih nyei nzuqc ndaauv tapv jienv paaiv maah! Haaix dauh longc nzuqc ndaauv zungv oix zuqc laaix nzuqc ndaauv daic. Meih maiv hiuv fai? Yie haih tov yie nyei Die nduqc dangh hnangv, ninh ziouc paaiv fin-mienh baeng gauh camv 12 guanh daaih tengx yie. Mv baac se gorngv yie hnangv naaic zoux sic, hnangv haaix nor haih cuotv daaih doix Ging-Sou fiev horpc zuqc cuotv nyei waac? Yesu ziouc gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, Meih mbuo buatc yie hnangv zaqc baeng cingx daaih dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih zorqv yie. Yie hnoi-hnoi zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Meih mbuo yaac maiv zorqv. Mv baac naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh fiev jienv Ging-Sou wuov deix waac. Wuov zanc sai-gorx mbuo ziouc guangc jienv Yesu biaux nzengc mi'aqv. Yesu yiem gunv sic wuic zuqc siemv. Zorqv Yesu wuov deix mienh dorh ninh mingh taux Kaa^yaa^fatv, domh sai mienh wuov. Maaih njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox gapv zunv yiem wuov. Bide gan jienv mingh, mv baac leih go deix nyei taux domh sai mienh nyei biauv-hlen bieqc laatc gu'nyuoz. Ninh caux zuov biauv nyei baeng zueiz jienv wuov, Oix muangx gaax naaiv deix sic hnangv haaix nor. Sai mienh bieiv caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh lorz jaav zorng-zengx gox Yesu weic bun ninh zuqc daix. Mv baac maiv gunv maaih mienh camv daaih zoux jaav zorng-zengx yaac lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx gox ninh. Zoux gau, maaih i dauh cuotv daaih gorngv, Naaiv laanh mienh gorngv, Yie haih caeqv nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv buo hnoi gu'nyuoz aengx ganh ceix jiez daaih. Buo hnoi gu'nyuoz aengx ganh ceix jiez daaih. Domh sai mienh ziouc souv jiez daaih naaic Yesu, Naaiv deix mienh hnangv naaiv nor gox meih, meih maiv dau fai? Mv baac Yesu maiv kouv louh. Domh sai mienh aengx mbuox Yesu, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh hatc meih gorngv zaqc mbuox yie mbuo, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn, Giduc, zeiz fai maiv zeiz? Yesu dau, Se hnangv meih gorngv nor. Mv baac yie mbuox meih mbuo, nqa'haav hingv meih mbuo oix buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac yiem wuov mbuonx njiec daaih. Domh sai mienh haiz naaiv deix waac ziouc betv ninh ganh nyei lui yaac gorngv, Ninh ki Tin-Hungh. Mbuo maiv zuqc lorz haaix dauh zoux zorng-zengx aqv. Meih mbuo ih zanc zungv haiz ninh ki Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Ninh mbuo dau, Ninh dorngc aqv. Zic duqv daic aqv. Ninh mbuo ziouc tuiv wuom-nzuih naetv Yesu nyei hmien, yaac longc buoz-juonh mborqv. Maaih deix longc buoz-zaangv mbaix yaac gorngv, Meih naaic dauh Giduc aah! Cai gaax mbuox yie mbuo maah! Haaix dauh mborqv meih? Bide maiv nyiemc Yesu. Bide zueiz jienv biauv-hlen laatc gu'nyuoz wuov zanc, maaih dauh m'sieqv bou daaih gorngv, Meih yaac gan wuov dauh Gaa^li^li Mienh, Yesu, maiv zeiz? Mv baac Bide dorng jienv zuangx mienh maiv nyiemc. Ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv Meih gorngv haaix nyungc? Gorngv liuz, Bide ziouc mingh taux wuov laatc gaengh aengx maaih dauh m'sieqv bou buatc ninh ziouc mbuox yiem wuov ga'hlen nyei mienh, Naaiv dauh mienh yaac gan Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aqv. Bide aengx maiv nyiemc. Ninh gorngv, Ndouv, haaix nyungc yaac ndouv duqv. Yie maiv hiuv wuov laanh mienh. Yietc zanc jiex, souv jienv wuov ga'hlen nyei mienh daaih gorngv Bide, Zeiz nyei, meih gengh yietc dauh wuov deix mienh aqv. Meih gorngv waac nyei qiex bun meih ganh bingx maiv mbueiz aqv. Bide ziouc aengx ndouv jiex ziouc gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Liemh zeih jai nqaaix aqv. Bide jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac, Jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide ziouc cuotv mingh nyiemv duqv kouv haic.